শুভ সন্ধ্যা বন্ধুরা। কবিতা নিয়ে আজকে হাজির আপনাদের সভায় আমি ইন্দ্রাণী মজুমদার আর I'm Jeffrey Stanley. কবিতার ভাষা যাই হোক, তার বহিঃপ্রকাশ যে ভাষাতেই হোক না কেন, আসলে সব দেশের সব কবিতা একই কথা বলে, মানুষের কথা বলে, আমাদের কথা বলে। এমনই দুই দেশের কিছু কবিতা নিয়ে আমরা আপনাদের দরবারে। আমরা শুরু করছি প্রথমে একটি রবীন্দ্রনাথের ওপর কবিতা দিয়ে। সাবানের ঠান্ডা গন্ধ, অবিরাম জল পড়ার শব্দ, আর স্নান করতে করতে আমার মায়ের খোলা গলায় নিজের মনে গেয়ে যাওয়া রবীন্দ্রসঙ্গীত। আমার কাছে রবীন্দ্রনাথ মানে এই সব। আমার কাছে রবীন্দ্রনাথ মানে 25শে বৈশাখের আনন্দ উৎসব নয়, 22শে শ্রাবণের ব্যথা নয়, জোড়াসাঁকোর ঠাকুরবাড়ি কিংবা বোলপুরের বিশ্বভারতী। আমি কোথাও তাকে তেমন করে পাই না যেমন পাই আমার মায়ের খোলা গলার গানে। তবে তাও যেমন তেমন কিংবা যখন তখন না। সন্ধ্যের অন্ধকার ঘনিয়ে আসা শেষ বিকেলে মা যখন অফিস থেকে ফিরে স্নান করে শুদ্ধ হতে যায়, তখন। আমার মা কখনো গান শেখেনি। কেন শেখেনি? এমন গলা। মা বলেন, রবি ঠাকুরের গান তো তানের নয়, প্রাণের। তাই আসলে তার মুখেই এমন কথা মানায়, কারণ বাড়ির পরিবেশ থেকে পাওয়া শিক্ষাই মাকে তৈরি করে দিয়েছিল। তারা শেখার দরকার কি, এমন কথা বলেন আমার বাবা। মা যখন কল ঘরে তার প্রাণের গান গাইতে থাকে, তখন জলের ঝিরঝিরে শব্দগুলো যেন সহস্র বীণা হয়ে গানের কথাগুলোকে সুরের সঙ্গে একাকার করে দিয়ে আমার শরীরে ঢুকে যায়। আমি বুঝতে পারি এখন আমার আর রক্ষা নেই। আমি এখন কিছুই করতে পারবো না, শুধু শুনে যাওয়া ছাড়া। তাই মা স্নান করার দরজা বন্ধ করলেই আমি বাইরে কান পাতি। আমি কিন্তু সব শব্দের অর্থ বুঝি না। সেদিন মা গাইছিল, যা হারিয়ে যায় তা আগলে বসে রইব কত আর, আর পারিনে রাত জাগতে, হে নাথ ভাবতে অনিবার। অনিবার শব্দের অর্থে এসে আমি হোঁচট খেয়েছিলাম। আর মাও বোধহয় সব কথাগুলো জানা না থাকায় ঘুরে ফিরে ওই দুটো লাইনই গাইছিল। ফলে অর্থ না বুঝতে পারার যন্ত্রণায় আমি ছটফট করছিলাম। মাকে জিজ্ঞেস করতেই মা বলল, এবার তোমার ক্লাস 6 হলো, সব কথার অর্থ জানতে চাইবে না, নিজে আবিষ্কার করার চেষ্টা করো, ভাবো, আরও ভাবো। আমি ভাবতে থাকি, ভাবতেই থাকি, কুল কিনারা পাই না। মা বলে, তুমি সত্যি ভাবছো? একটু না ভেবে? আমি বলি, সত্যি ভাবছি, নন স্টপ। মা বলল, নন স্টপ ভাবতে পারছ আর ভাবতে অনিবার এত কঠিন হলো বোঝার পক্ষে? স্কুলে আমরা অনেক উঁচু ক্লাসে এসে বাংলা পড়তে শুরু করি, তাই শক্ত কথা এসে বারবার মুখ থুবড়ে পড়তে হয়। কিন্তু আমার মায়ের গান আর রবীন্দ্রনাথ, এই দুয়ে মিলে আমার স্টকে এখন অনেক বাংলা শব্দ। সেই অর্থে রবীন্দ্রনাথ কিন্তু আমার মাস্টার মশাই, এমনকি আমার ডিকশনারি। কিন্তু শুধুই তা নয়, রবীন্দ্রনাথ আমার কাছে অনেক কিছু। আমার মায়ের একটা প্রিয় গান, কাঁদালে তুমি মোরে ভালোবাসারই ঘায়। দু একদিন পরে পরেই মার মুখে গানটা শুনতে শুনতে এই গানটা আমার এমন আপনার হয়ে গেছে যে যে আলাদা কোনো মানে থাকতে পারে তাই আমার মাথায় আসেনি কখনো, মার কাছে জানতেও চাইনি। কিন্তু সেদিন হঠাৎ যেদিন বিকেল হতে না হতেই অন্ধকার ঘনিয়ে এলো, আমাদের একরত্তি বাগানের কচি কচি গাছগুলো ভেজা ভেজা বাতাসে উথাল পাথাল হতে থাকলো। আমার হঠাৎই মনে এলো, নিবিড় বেদনাতে পুলক লাগে গায়ে এই কলিটি। হঠাৎ মনে হলো, প্রচণ্ড ঝোড়ো বাতাসে গাছপালাগুলোতে এখনো ছিঁড়ে যাবে, তবু যেন ওরা দারুণ আনন্দে আছে। সেই প্রথম বুঝলাম, কান্নার সঙ্গে ভালোবাসার একটা নিকট সম্পর্ক আছে, গভীর দুঃখের সঙ্গে আনন্দের। গাছেদের ভালো লাগা, চারপাশের প্রাকৃতিক উল্লাস, আর আমার বুঝতে পারার ভালো লাগায় আমি কতক্ষণ বুঁদ হয়ে জানলার ধারে দাঁড়িয়েছিলাম জানি না। হঠাৎ চমক ফিরল যখন প্রথম বুঝতে পারলাম আমার ভীষণ কষ্ট হচ্ছে, ভীষণ ভীষণ।
কি একটা ব্যথা আমার গলার কাছে চেপে ধরেছে। এরই মধ্যে ঝমাঝম বৃষ্টি শুরু হয়ে গেল। আমার কষ্ট, আমার ভালো লাগা সব কিছুকে ছাপিয়ে বৃষ্টির ধারা আমার সারা শরীর ঝাপটায় ভিজিয়ে দিল। জলের ছাঁট থেকে ঘরদোর বাঁচাতে কখন যে মা জানালা বন্ধ করতে শুরু করেছে টের পায়নি। টের পেতেই জানতে চাইলাম, অভিসার মানে কি মা? মা বলল, অভিসার আবার কোথায় পেলে? কেন, তোমার গানে? আমার গানে অভিসার? ও, তোমার অভিসারে যাব অগম পারে? ওখান থেকেই। অভিসার মানে যাওয়া, কিন্তু যাওয়া ততটা নয় যতটা যেতে চাওয়া। বলি মা তার ঘর গেরস্থালি গুছোতে কোথায় যে উধাও হলো। গমন মানে যদি যাওয়া হয়, তাহলে অগম মানে যেখানে যাওয়া যায় না। অগম শব্দটার মানে বুঝতেই অভিসারে যেতে চাওয়া আর যেতে পারা আমার কাছে পরিষ্কার হয়ে গেল। বুঝলাম কেন পরাণে বাজে বাঁশি আর কেনই বা নয়নে বহে ধারা। বুঝলাম দুঃখের মাধুরী মানে ভালো লাগা দুঃখ। আরও বুঝলাম সব কেড়ে নিয়েও কেউ কিছুতেই ছাড়ে না, আবার যার কেড়ে নেওয়া হলো তার মনও সরে না যেতে। দরজার ছিটকিনি খুলে বাগানে নামতে গাছেদের মতোই অবস্থা হলো আমার। সকলে নিবে কেড়ে, দিবে না তবু ছেড়ে, মনও সরে না যেতে, ফেলিলে এ কি দায়ে। ভিজতে ভিজতেই বুঝতে পারলাম এ কথার আসল মানেটুকু। ঝড়ো ঝড়ো বৃষ্টির অবিরাম ধারায় ভিজতে ভিজতে আমিও মার মতোই খোলা গলায় গাইতে লাগলাম, কাঁদালে তুমি মোরে ভালোবাসারই ঘায়ে। জানলায় চোখ পড়তে দেখি আমার মতো করেই মা আমার গান শুনছে। চোখাচোখি হতেই বলল, ঢের হয়েছে, উঠে এসো এবার। সপসপে ভেজা জামায় ঘরে ঢুকেই দেখি বাবা ফিরে এসেছেন কখন। বললেন, বৃষ্টিতে ভিজতে ভিজতে বর্ষার গান এলো না মনে? বাবাকে কি করে বোঝাই অভিসার শব্দের মানেটুকু এখন আমি জানি। আজই জেনেছি ভালোবাসার আঘাতে কেমন করে কাঁদা যায়। এইসব নিয়ে আমার রবীন্দ্রনাথকে আমি এইভাবেই মেঘলা আকাশে, বাদল বাতাসে, মা স্নানের শব্দে, সাবানের গন্ধে, বিকেলের মরে যাওয়া আলো অন্ধকারে বারবার পেতে চাই, বছরের পর বছর, প্রতি বছর, যত দিন যাবে। I'm going to read a little bit of Song of Myself, poem of Walt Whitman, an American. I celebrate myself, and what I assume you shall assume, for every atom belonging to me as good belongs to you. I loaf and invite my soul. I lean and loaf at my ease, observing a spear of summer grass. Houses and rooms are full of perfumes. The shelves are crowded with perfumes. I breathe the fragrance myself and know it and like it. The distillation would intoxicate me also, but I shall not let it. The atmosphere is not a perfume. It has no taste of the distillation. It is odorless. It is for my mouth forever. I am in love with it. I will go to the bank by the wood and become undisguised and naked. I am mad for it to be in contact with me. The smoke of my own breath, echoes, ripples, buzzed whispers, love root, silk thread, crotch, vine. My respiration and inspiration, the beating of my heart, the passing of blood and air through my lungs, the sniff of green leaves and dry leaves, and of the shore and dark-colored sea rocks, and of hay in the barn. The sound of the belched words of my voice, words loosed by the eddies of the wind, a few light kisses, a few embraces, a reaching around of arms, the play of shine and shade on the trees as the supple boughs wag, the delight alone or in the rush of the streets or along the fields and hillsides, the feeling of health, the full noon trill, the song of me rising from bed and meeting the sun. Have you reckoned 1,000 acres much? Have you reckoned the earth much?
Have you practiced so long to learn to read? Have you felt so proud to get at the meaning of poems? Stop this day and night with me, and you shall possess the origin of all poems. You shall possess the good of the earth and sun. There are millions of suns left. You shall no longer take things at second or third hand, nor look through the eyes of the dead, nor feed on the specters in books. You shall not look through my eyes either, nor take things from me. You shall listen to all sides and filter them from yourself. I have heard what the talkers were talking, the talk of the beginning and the end. But I do not talk of the beginning and the end. There was never any more inception than there is now, nor any more youth or age than there is now, and will never be any more perfection than there is now, nor any more heaven or hell than there is now. Urge and urge and urge, always the procreant urge of the world. Out of the dimness, opposite equals advance. Always substance and increase, always sex, always a knit of identity, always distinction, always a breed of life. To elaborate is no avail. Learned and unlearned feel that it is so. Sure as the most certain sure, plumb in the uprights, well entreated, braced in the beams. Stout as a horse, affectionate, haughty, electrical. I and this mystery, here we stand. Clear and sweet is my soul, and clear and sweet is all that is not my soul. Lack one lacks both, and the unseen is proved by the seen, till that becomes unseen and receives proof in its turn. Showing the best and dividing it from the worst, age vexes age. Backward I see in my own days where I sweated through fog with linguists and contenders. I have no mockings or arguments. I witness and wait. I believe in you, my soul. The other I am must not abase itself to you, and you must not be abased to the other. Loaf with me on the grass. Loose the stop from your throat. Not words, not music or rhyme I want, not custom or lecture, not even the best. Only the lull I like, the hum of your valved voice. I mind how we lay in June, such a transparent summer morning. You settled your head athwart my hips and gently turned over upon me, and parted the shirt from my bosom bone, and plunged your tongue to my bare-stripped heart, and reached till you felt my beard, and reached till you held my feet. Swiftly arose and spread around me the peace and joy and knowledge that pass all the art and argument of the earth. And I know that the hand of God is the promise of my own. And I know that the Spirit of God is the brother of my own, and that all the men ever born are also my brothers, and the women my sisters and lovers, and that a kelson of the creation is love. And limitless are leaves, stiff or drooping in the fields, and brown ants in the little wells beneath them, and mossy scabs of the worm fence, heaped stones, elder, mullein, pokeweed. A child said, "What is the grass?" fetching it to me with full hands. How could I answer the child? I do not know what it is any more than he. I guess it must be the flag of my disposition, out of hopeful green stuff woven. Or I guess it is the handkerchief of the Lord. I wish I could translate the hints about the dead young men and women, and the hints about old men and mothers, and the offspring taken soon out of their laps. What do you think has become of the young and old men? And what do you think has become of the women and children? They're alive and well somewhere. The smallest sprout shows there really is no death. And if ever there was, it led forward life, and does not wait at the end to arrest it, and ceased the moment life appeared. All goes onward and outward, nothing collapses,
and to die is different from what anyone supposed, and luckier. I am one of the great nation, the nation of many nations, the smallest the same, the largest the same. A southerner soon as a northerner, a planter nonchalant and hospitable, a Yankee bound my own way, ready for trade. My joints the limberest joints on earth and the sternest joints on earth. Of every hue, trade, rank, of every caste and religion. Not merely of the New World, but of Africa, Europe, Asia, a wandering savage. A farmer, mechanic, artist, gentleman, sailor, lover, Quaker, a prisoner, fancy man, rowdy, lawyer, physician, priest. I resist anything better than my own diversity, and breathe the air, and leave plenty after me, and am not stuck up, and am in my place. The moth and the fish eggs are in their place. The suns I see and the suns I cannot see are in their place. The palpable is in its place, and the impalpable is in its place. These are the thoughts of all men and all ages and lands. They are not original with me. If they are not yours as much as mine, they are nothing or next to nothing. If they do not enclose everything, they are next to nothing. If they are not the riddle and the untying of the riddle, they are nothing. If they are not just as close as they are distant, they are nothing. In all people I see myself, none more, not one a barley corn less, and the good or bad I say of myself, I say of them. And I know I am solid and sound. To me the converging objects of the universe perpetually flow. All are written to me, and I must get what the writing means. I know I am deathless. I know this orbit of mine cannot be swept by a carpenter's compass. I know I shall not pass like a child's curlicue, cut with a burnt stick at night. I know I am august. I do not trouble my spirit to vindicate itself or be understood. Walt Whitman, an American, one of the roughs, a cosmos, disorderly, fleshy, sensual, eating, drinking, breeding, no sentimentalist, no stander above men and women or apart from them, no more modest than immodest. Unscrew the locks from the doors, unscrew the doors themselves from their jambs. Whoever degrades another degrades me, and whatever is done or said returns at last to me. And whatever I do or say, I also return. Through me the afflatus surging and surging, through me the current and index. I speak the password primeval. I give the sign of democracy. By God, I will accept nothing which all cannot have their counterpart of on the same terms. Through me many long, dumb voices, voices of the interminable generations of slaves, voices of prostitutes and of deformed persons, voices of the diseased and despairing, and of thieves and dwarves, voices of cycles of preparation and accretion. I bequeath myself to the earth, to grow from the grass I love. If you want me again, look for me under your boot soles. You will hardly know who I am or what I mean, but I shall be good health to you nonetheless, and filter and fiber of your blood. Failing to fetch me at first, keep encouraged. Missing me one place, search another. I stop somewhere, waiting for you. গলির মোড়ে একটা গাছ দাঁড়িয়ে, গাছ না গাছের পেটচ্ছায়া, আঁকাবাঁকা শুকনো কতগুলো কাঠের কঙ্কাল, শূন্যের দিকে এলোমেলো তুলে দেওয়া, রুক্ষ, রুষ্ট, রিক্ত, জীর্ণ। লতা নেই, পাতা নেই, ছায়া নেই, ছাল বাকল নেই, নেই কোথাও এক আঁচড় সবুজের প্রতিশ্রুতি, এক বিন্দু সরসের সম্ভাবনা। ওই পথ দিয়ে জরুরি দরকারে যাচ্ছিলাম ট্যাক্সি করে। ড্রাইভার বলে, ওদিকে যাব না,
দেখছেন না ছন্নছাড়া কটা বেকার ছোকরা রাস্তার মাঝখানে দাঁড়িয়ে আড্ডা দিচ্ছে, চোঙা প্যান্ট, চোখা জুতো, রোখা মেজাজ, ঠোকা কপাল। ওখান দিয়ে গেলেই গাড়ি থামিয়ে লিফট চাইবে, বলবে হাওয়া খাওয়ান। কারা ওরা? চেনেন না ওদের? ওরা বিরাট এক নৈরাজ্যের, এক নেইরাজ্যের বাসিন্দে। ওদের কিছু নেই, থিত নেই, ভিত নেই, রীতি নেই, নীতি নেই, আইন নেই, কানুন নেই, বিনয় নেই, ভদ্রতা নেই, শ্লীলতা শালীনতা নেই। ঘেঁষবেন না ওদের কাছে। কেন নেই? ওরা যে নেইরাজ্যের বাসিন্দে। ওদের জন্য কলেজে সিট, অফিসে চাকরি নেই, কারখানায় কাজ নেই, ট্রামে বাসে জায়গা নেই, মেলায় খেলায় টিকিট নেই, হাসপাতালে বেড নেই, খেলার মাঠ নেই, অনুকরণ করবার নেতা নেই, প্রেরণা যোগানো প্রেম নেই। এদের প্রতি সম্ভাষণে কারো দরদ নেই। ঘরে বাইরে উদাহরণ যা আছে তা ক্ষুধা হরণের, সুধা ক্ষরণের উদাহরণ নয়, তা সুধা হরণের, ক্ষুধা ভরণের উদাহরণ। শুধু নিজের কোলের দিকে ঝোলটা না। এক ছিল মধ্যবিত্ত বাড়ির এক চিলতে ফালতু এক রক, তাও দিয়েছে লোপাট করে। তাই এখন পথে এসে দাঁড়িয়েছে সড়কের মাঝখানে। কোত্থেকে আসছে সে অতীতের স্মৃতি নেই, কোথায় দাঁড়িয়ে আছে সেই বর্তমানের গতি নেই, কোথায় চলেছে নেই সেই ভবিষ্যতের ঠিকানা। সেচিন ক্ষেত, মনিহীন চোখ, চোখহীন মুখ, একটা স্ফুলিঙ্গহীন ভিজে বারুদের স্তূপ। আমি বললুম, না ওখান দিয়ে যাব, ওখান দিয়ে আমার শর্টকাট। ওদের কাছাকাছি হতে মুখ বাড়িয়ে জিজ্ঞেস করলুম, তোমাদের ট্যাক্সি লাগবে? লিফট চাই? আরে এই তো ট্যাক্সি, এই তো ট্যাক্সি, লে হালুয়া। সল্লাসে চেঁচিয়ে উঠল ছোকরারা, সিটি দিয়ে উঠল, পেয়ে গেছি, পেয়ে গেছি, চল পানসি বেল ঘরিয়া। তিনটে ছোকরা উঠে পড়ল ট্যাক্সিতে, একজন ড্রাইভারের পাশে, দুজন পেছনের সিটে। বললুম, কদ্দূর যাবে? ওই কাছেই, ওই দেখতে পাচ্ছেন না ভিড়? সিনেমা না, জলসা না, নয় কোনো ফিল্মি তারকার অভ্যর্ত না। একটা নিরীহ লোক গাড়ি চাপা পড়েছে, চাপা দিয়ে গাড়িটা উঠাও। আমাদের দলের কয়েকজন গাড়িটার পিছে ধাওয়া করেছে, আমরা খালি ট্যাক্সি খুঁজছি। কে সেই লোক? একটা বেয়ারিশ ভিখিরি, রক্ত মাংসের দলা পাকিয়ে গেছে। ওর কেউ নেই, কিছু নেই, শোবার জন্য ফুটপাত আছে তো মাথার উপরে ছাদ নেই, ভিক্ষার জন্য পাত্র একটা আছে তো তার মধ্যে প্রকাণ্ড একটা ফুটো। রক্তে মাখামাখি সেই দলা পাকানো ভিখিরিকে ওরা 5 কোলে করে ট্যাক্সির মধ্যে তুলে দিল। চেঁচিয়ে উঠল সমস্বরে, আনন্দে ঝংকৃত হয়ে, প্রাণ আছে, এখনো প্রাণ আছে। রক্তের দাগ থেকে আমার ভব্যতা ও শালীনতাকে বাঁচাতে গিয়ে আমি নেমে পড়লুম তাড়াতাড়ি। তারপর সহসা শহরের সমস্ত কর্কশে, কঠিনে, সিমেন্টে, কংক্রিটে, ইটে, কাঠে, পিচে, পাথরে, দেয়ালে দেয়ালে বেজে উঠল এক দুর্বার উচ্চারণ, এক প্রত্যয় তপ্ত শঙ্খধ্বনি, প্রাণ আছে, এখনো প্রাণ আছে। প্রাণ থাকলেই স্থান আছে, মান আছে। সমস্ত বাধা নিষেধের বাইরেও আছে অস্তিত্বের অধিকার। ফিরে আসতে দেখি গলির মোড়ে গাছে সে শুকনো বৈরাগ্য বিদীর্ণ করে বেরিয়ে পড়েছে হাজার হাজার সোনালি কচি পাতা, মনমরিত হচ্ছে বাতাসে। দেখতে দেখতে গুচ্ছে গুচ্ছে উতলে উঠেছে ফুল, ঢেলে দিয়েছে বুকের সুগন্ধ, উড়ে এসেছে রং বেরঙের পাখি, শুরু করেছে কলকণ্ঠের কাকলি। ধীরে ধীরে ঘন পত্রপুঞ্জে ফেলেছে স্নেহার্ধ দীর্ঘ ছায়া, যেন কোন শ্যামল আত্মীয়তা। অবিশ্বাস্য চোখে চেয়ে দেখলুম কঠোরের প্রচ্ছন্নে মাধুর্যের বিস্তীর্ণ আয়োজন। প্রাণ আছে, প্রাণ আছে, শুধু প্রাণই এক আশ্চর্য সম্পদ, এক ক্ষয়হীন আশা, এক মৃত্যুহীন মর্যাদা। All right. গীতাঞ্জলি। Follow. আমাদের দ্বিতীয় পর্যায়ের নিবেদন গীতাঞ্জলি অনুবাদ সহ, গীতাঞ্জলির ইংরেজি এবং বাংলা অনুবাদ সহ কয়েকটি কবিতা। Start. Here is thy footstool, and there rest thy feet, where live the poorest and lowliest and lost. When I try to bow to thee, my obeisance cannot reach down to the depth where thy feet rest among the poorest
the lowliest and lost. Pride can never approach to where thou walkest in the clothes of the humble among the poorest and lowliest and lost. My heart can never find its way to where thou keepest company with the companionless among the poorest, the lowliest, and the lost. যেথায় থাকে সবার অধম দিনের হতে দিন, সেইখানে যে চরণ তোমার বাজে, সবার পিছে সবার নিচে সব হারাদের মাঝে। যখন তোমায় প্রণাম করি আমি, প্রণাম আমার কোনখানে যায় থামে, তোমার চরণ যেথায় নামে অপমানের তলে, সেথায় আমার প্রণাম নামে না যে, সবার পিছে সবার নিচে সব হারাদের মাঝে। অহংকার তো পায় না নাগাল যেথায় তুমি ফেরো, রিক্ত ভূষণ দিন দরিদ্র সাজে, সবার পিছে সবার নিচে সব হারাদের মাঝে। ধনে মানে যেথায় আছে ভরি, সেথায় তোমার সঙ্গ আশা করি, সঙ্গী হয়ে আছো যেথায় সঙ্গীহীনের ঘরে, সেথায় আমার হৃদয় নামে না যে, সবার পিছে সবার নিচে সব হারাদের মাঝে। Leave this chanting and singing and telling of beads. Whom dost thou worship in this lonely dark corner of a temple with doors all shut? Open thine eyes and see thy God is not before thee. He is there, where the tiller is tilling the hard ground, and where the pathmaker is breaking stones. He is with them in the sun and in shower, and his garment is covered with the dust. Put off thy holy mantle, and even like him come down on the dusty soil. Deliverance? Where is this deliverance to be found? Our Master himself has joyfully taken upon him the bonds of creation. He is bound with us all forever. Come out of thy meditations, leave aside thy flowers and incense. What harm is there if thy clothes become tattered and stained? Meet him, and stand by him in toil and in sweat of thy brow. ভজন পূজন সাধন আরাধনা সমস্ত থাক পড়ে, রুদ্ধ দ্বারে দেবালয়ের কোণে কেন আছিস ওরে? অন্ধকারে লুকিয়ে আপন মনে কাহারে তুই পুজিস সঙ্গোপনে, নয়ন মেলে দেখ দেখি তুই চেয়ে, দেবতা নাই ঘরে। তিনি গেছেন যেথায় মাটি ভেঙে করছে চাষা চাষ, পাথর ভেঙে কাটছে যেথায় পথ, খাটছে 12 মাস। রৌদ্র জলে আছেন সবার সাথে, ধুলা তাহার লেগেছে 2 হাতে, তাঁরই মতন সূচি বসন ছাড়ি আয় রে ধুলার পরে। মুক্তি, ওরে মুক্তি কোথায় পাবি? মুক্তি কোথায় আছে? আপনি প্রভু সৃষ্টি বাঁধন পরে বাঁধা সবার কাছে। রাখরে ধ্যান, থাকরে ফুলের ডালি, ছিড়ুক বস্ত্র লাগুক ধুলোবালি, কর্মযোগে তার সাথে এক হয়ে ঘর্ম পড়ুক ঝরে। রুদ্ধ দ্বারে দেবালয়ের কোণে কেন আছিস ওরে? Thou hast made me endless, such is thy pleasure. This frail vessel thou emptiest again and again, and fillest it ever with fresh life. This little flute of a reed thou hast carried over hills and dales, and hast breathed through it melodies eternally new. At the mortal touch of thy hands my little heart loses its limits in joy and gives birth to utterance ineffable. Thy infinite gifts come to me only on these very small hands of mine. Ages pass, and still thou pourest, and still there is room to fill. আমারে তুমি অশেষ করেছ, এমনি লীলা তব, ফুরায় ফেলে আবার ভরেছ জীবন নব নব। কত যে গিরি, কত যে নদী তীরে বেড়ালে বহি ছোট এ বাঁশি তীরে, কত যে তান বাজালে ফিরে ফিরে
কাহারে তাহা কব, আমারে তুমি অশেষ করেছ, এমনি লীলা তব। তোমারই ওই অমৃত পরশে আমারও হিয়াখানি হারালো সীমা বিপুল হরষে, উথলি উঠে বাণী। আমার শুধু একটি মুঠি ভরি, দিতেছ দান দিবস বিভাবরী। হলো না সারা, কত না যুগ ধরি, কেবলই আমি লব, আমারে তুমি অশেষ করেছ, এমনি লীলা তব। The child who is decked with prince's robes and who has jeweled chains around his neck loses all pleasure in his play. His dress hampers him at every step. In fear that it may be frayed or stained with dust, he keeps himself from the world and is afraid even to move. Mother, it is no gain, thy bondage of finery, if it keep one shut off from the healthful dust of the earth, if it rob one of the right of entrance to the great fair of common human life. রাজার মতো বেশে তুমি সাজাও যে শিশুরে, পরাও যারে মণিরতন হার, খেলাধুলা আনন্দ তার সকলই যায় ঘুরে, বসন ভূষণ হয় যে বিষম তার। ছেড়ে পাছে আঘাত লাগে, পাছে ধুলায় হয় সে দাগে, আপনাকে তাই সরিয়ে রাখে সবার হতে দূরে, চলতে গেলে ভাব ধরে না তার। রাজার মতো বেশে তুমি সাজাও যে শিশুরে, পরাও যারে মণিরতন হার। কি হবে মা অমন্তর রাজার মতো সাজে, কি হবে ওই মণিরতন হারে? দুয়ার খুলে দাও যদি তো ছুটি পথের মাঝে, রৌদ্র বায়ু ধুলা কাদার পারে, যেথায় বিশ্বজনের মেলা, সমস্ত দিন নানান খেলা, চারিদিকে বিরাট গাঁথা বাজে হাজার সুরে, সেথায় সে যে পায় না অধিকার। রাজার মতো বেশে তুমি সাজাও যে শিশুরে, পরাও যারে মণিরতন হার। All right. নমস্কার। Namaskar. Thank you. Has anyone, do we have any chats? Do we have any No. chat requests? I don't think so. I thought we were great. I don't know what other people thought.